Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Район бюджечӗн тупӑш пайӗ икӗ хут ӳснӗ. Ҫӗрпӳ районӗнче иртнӗ ҫула пӗтӗмлетрӗҫ. Васкавлӑ пулӑшу ҫулне ҫӑмӑл автомашина пӳлнӗ. Шупашкарти Гагарин кӗперӗнче пилӗк ҫын шар курнӑ. Ҫуркунне ҫывхарать. Студентсем ӑна уйрӑмах чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Атӑлҫири регионсем хушшинчи ҫут ҫанталӑк управӗн прокурорӗпе Вениамин Селифановпа тӗл пулчӗ. Атӑла сыватасси пирки калаҫрӗҫ вӗсем. Вениамин Селифанов палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Ен экологи тӗлӗшӗнчен ӑнӑҫлӑ регион шутланать. Ҫӳп-ҫапсемпе каяшсене тирпейлессипе те кал-кал ӗҫлет. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енре Атӑла тасамарлӑхран упрасси ҫинчен калакан проект хатӗрленине каларӗ. Чӑваш Республики Раҫҫей Правительствин Атӑла сыватасси проектне те хутшӑнать. Ҫӗршыври 60 миллион ҫыннӑн кулленхи пурнӑҫӗ Атӑл шывӗпе ҫыхӑннӑ. Тасамарлӑх шӑпах Атӑла юхса кӗрет те ку ҫутҫанталӑка самай варалать. Халӗ юханшыва тасатмалли ятарлӑ проект хатӗрлеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енри ӗҫсемпе паллаштарчӗ. Хуласемпе ялсенчи ҫӳп-ҫап куписене тирпейлеҫҫӗ, хытӑ каяшсен полигонӗн строительстви те малалла пырать. Раҫҫейри регионсенче ҫӗршыври хӑрушсӑр тата паха ҫулсем программа ӗҫлеме тытӑннӑранпа хуласенче ҫеҫ мар, ялсенче те ҫулсем лайӑхланчӗҫ. Кӑҫал та асӑннӑ программӑпа чылай ӗҫ тума палӑртнӑ. Ҫак ыйтӑва паян Раҫҫей Федерацийӗн Транспорт министерстви йӗркеленӗ видеоканашлура сӳтсе яврӗҫ. Унта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Иккӗмӗш ҫул пирӗн ҫӗршывра Хӑрушӑсӑр тата паха ҫулсем программа ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн иртнӗ ҫул 36 регионта 31 миллиард ытла тенкӗлӗх ҫул-йӗр юсаса ҫӗнетнӗ. Кӑҫал асӑннӑ тӗллевпе 34 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ, палӑртрӗ Раҫҫей Федерацийӗн транспорт министрӗ Максим Соколов. Ҫапла 2018-мӗш ҫул вӗҫне 30 пин те 800 ҫухрӑм ҫула ҫӗнетӗҫ. Хӑрушӑсӑр тата паха ҫулсем программӑпа килӗшӳллӗн пирӗн республикӑра 2017-мӗш ҫулта 95 ҫухрӑм ытла ҫул-йӗре юсаса ҫӗнетме май килнӗ. Кӑҫал республика тата муниципалитетсен шайӗнчи 143 ҫухрӑм ҫула юсама палӑртнӑ. Ҫуркуннерен пуҫласа кӗркуннеччен пурӗ 70 ытла объектра ятарлӑ техника шавӗ тӑрӗ. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫа кӗртме пӗтӗмӗшле 1 миллиард та 461 миллион, вӑл шутра федераци бюджетӗнчен 730 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ирина Волкова, Андрей Спиридонов. Ҫӗрпӳ районӗн пӗрлехи бюджечӗн тупӑш пайӗ пӗлтӗр 1 миллиард ытла тенкӗпе танлашнӑ. Ку енӗпе кӑтарту виҫӗм ҫулхинчен икӗ хут ӳснӗ. Ҫӗрпӳсен паха опычӗ ытти район-хуласемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Пӗлтӗрхи ҫитӗнӳсене пӗтӗмлетнӗ май вӗсен ӗҫне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ырланӑ. Пӗлтӗр Ҫӗрпӳсем 174 миллион тенкӗлӗх 27 инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗртнӗ. Ҫапла майпа 200 хушма ӗҫ вырӑнӗ йӗркелеме пултарнӑ. Ҫӗрпӳре ӗҫлекенсен шалӑвӗ ӳснӗ, 21 пин ытла тенкӗпе танлашнӑ. Ял хуҫалӑхне аталантарас енӗпе те кунта лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Сӗт сӑвассипе, тӗш тырӑ, аш-какай туса илессипе те кӑтартусем лайӑх. Пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантарассине тата сывлӑх сыхлавӗпе вӗренӳ тытӑмне пӗлтӗр ытларах тимлӗх уйӑрнӑ. Пӗр пин вырӑнлӑ пӗлӳ ҫуртне туса пӗтернӗ. Вӑл кӑҫал авӑн уйӑхӗнче уҫӑлӗ. Ҫитес вӑхӑтра Ҫӗрпӳре ҫурҫӗр ҫӗнӗ микрорайон ҫӗкленмелле. Анчах ҫитменлӗхсем те ҫук мар. Конвертра ӗҫ укҫи илекенсене пула район сахал мар укҫа-тенкӗ ҫухатать. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр хӑпартассинче те чӑрмавсем пур. Иртнӗ ҫул палӑртнинчен чылай сахалрах хута янӑ. Районта медицина ӗҫченӗсем ҫитмеҫҫӗ. Шур халатлисен йышне Земство тухтӑрӗ программа ӳстерессе шанаҫҫӗ кунта. Район кун-ҫулне сӳтсе явнӑ май чылай ыйту ҫӗкленӗ пухӑннисем. Республика Пуҫлӑхӗ вӗсене ҫывӑх вӑхӑтра татса пама шантарнӑ. Ларӑва пӗтӗмлетнӗ май ертӳҫӗсене пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатас енӗпе малашне те тӑрӑшса ӗҫлеме ӑнӑҫу суннӑ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Алена Лизунова. Икӗ уйӑх ҫурӑран Раҫҫей тӗнче шайӗнчи футбол чемпионатне йышӑнӗ. Ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче ӑна ирттермелли объекта туса пӗтернӗпе пӗрех. Ҫынсене аэропортсенче, авто тата чукун ҫул вокзалӗсенче хӑрушсӑрлӑх йӗркипе туллин тивӗҫтерме шантараҫҫӗ. Кун пирки паян республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ терроризма хирӗҫ кӗрешекен комиссире калаҫрӗҫ. Шупашкар ӑмӑртӑва йышӑнакан 11 хула шутне кӗмен. Анчах Чӑваш Ен халӑхӗн юнашар регионсене вӑйӑсене пӑхма ҫитме май пур. Аэропортра, тӗп хулари авто тата чукун ҫул вокзалӗсенче видеосӑнав, хурал тата тӗрӗслев пункчӗсем тивӗҫлӗ йӗркепе ӗҫлеҫҫӗ, пӗлтерчӗ республикӑн транспорт министрӗн ҫумӗ Сергей Яхатин. Канаш хулинчи чукун ҫул вокзалӗнче видеосӑнав хатӗрӗсене ҫӗнетеҫҫӗ. Ҫӗнӗ сӑнав тытӑмӗнче 118 цифра камери вырнаҫтарнӑ. Ҫурри ытла урамри лару-тӑрӑва тимлет. Ниҫта та кӑлтӑксем пулмалла мар, пӗтӗмлетрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Паян ирхине Гагарин кӗперӗ ҫинче инкек пулнӑ. Чикӗ леш енче кӑларнӑ автомашина хирӗҫле юхӑма тухса кайса васкавлӑ пулӑшу машинипе ҫапӑннӑ. Аварире 5 ҫын аманнӑ. Паян ирхине Гагарин кӗперӗнче пулса иртнӗ инкекре Kia Spectra автомашина хирӗҫле килекен машинсем юхӑмне тухса кайнӑ. Васкавлӑ пулӑшу машинипе ҫапӑннӑ. Леш вара ҫул хӗрринчи бетонпа тимӗртен тунӑ хӳхӗм ҫине пырса кӗнӗ. Хыҫҫӑн ВАЗ автомашинӑпа ҫапӑннӑ. Аварире автомашина руль умӗнче ларакан тата васкавлӑ пулӑшу машинин ҫыннисем суранланнӑ. Автомобиль юхӑмне йӗркелеме тата васкавлӑ пулӑшу парса пулӑшма ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх сыхлакан инспекторсем вӑхӑтра ҫитнӗ. Ҫул ҫинчи инкеке пула кӗперте вӑрӑм пӑкӑ йӗркеленнӗ. Ҫынсем чылай вӑхӑт вырӑнтан хускалмасӑр тӑнӑ. Машинӑсене урӑх ҫулпа яма тӑрӑшнӑ. Республикӑри васкавлӑ пулӑшу станцийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх хырӑмпа пулнӑ хӗрарӑма хулари перинаталлӑ центра леҫнӗ. Унта вӑл тӗрӗс-тӗкел пепкине ҫуратнӑ. Фельдшерсене нейрохирурги уйрӑмне вырнаҫтарнӑ. Машина рулӗ умӗнче ларакансен суранӗсене пӑхса киле янӑ. Кадет юхӑмӗнчи чи пӗлтерӗшлӗ тӗрӗслев. Шупашкарти 14-мӗш кадет шкулӗнче вӗренекенсем Пермь хулинче иртнӗ ҫӗршывсем хушшинчи ҫамрӑк патриотсен слетӗнчен таврӑнчӗҫ. Унта вӗсем ҫарпа патриот тӗрӗслевне тухнӑ. Чӑваш Енри кадетсен чысне 8 каччӑ тата 2 хӗр хӳтӗленӗ. Раҫҫей тӗрлӗ кӗтесӗнчен тата ют ҫӗршывсенчен килнӗ ачасемпе пӗртан вӗсем пӑшалпа пур енлӗ усӑ курма, йывӑрлӑхсене парӑнтарма вӗреннӗ, стройпа утнӑ тата тӗрлӗ ӑмӑртура тӗрӗслев тухнӑ. Чӑн-чӑн салтаксем пекех вӑрманта палаткӑра пурӑннӑ, апатне те хӑйсем пӗҫернӗ, аса илеҫҫӗ кадетсем. Кун йӗрки те ачасен ҫартинчен кая мар пулнӑ. Вӑраннӑ, ирхи хусканусем тунӑ, 1 километр марш-бросок чупнӑ, ҫӑвӑннӑ, апатланнӑ, интерактивлӑ уроксене кайнӑ. Кунӗпе 8 тӗрлӗ дисциплинӑра пӗлӳ илнӗ. Каҫалапа вара хамӑр пултарулӑха юратасша ӑслӑлӑхӗнче кӑтартнӑ, мӗн килӗшнӗ пирки каласа панӑ. Ҫапах та кун пек йӗркепе пурӑнни ҫамрӑксен кӑмӑлне хуҫман, ҫирӗплетнӗ ҫеҫ. Ачасене слетра пулса курни ҫав тери килӗшнӗ. Юрий Егоров кун геройӗ ята тивӗҫнӗ. Эпӗ кун геройӗ зачета пӗр взводра пулнӑ ачасене пулӑшнӑшӑн тивӗҫнӗ. Ют ҫӗршывсенчен килнисемпе те хастар хутшӑннӑ. Уйрӑмах мана монголсем килӗшрӗҫ. Вӗсем вырӑсла пачах пӗлмеҫҫӗ, акӑлчанла калаҫма тиврӗ. Пермь тӑрӑхӗнче ирттернӗ 10 кун яш-кӗрӗмшӗн пӗр самант пек иртсе кайнӑ. Унти аса илӳсем вара пурнӑҫ тӑршшӗпех пӗрле пулӗҫ. Республика кӑларӑмпа Анастасия Лангина, Рифат Фаткуллин, Атнер Карсаков. Хӗллехи экзаменсем хыҫа юлсан пултаруллӑ ҫамрӑксем студентсен ҫуркунне ятпа иртекен конкурса пуҫтарӑнаҫҫӗ. Кӑҫал вӑл пуш уйӑхӗн 12-мӗшӗнче пуҫланать. Студентсен ҫуркуннин шкулӗ пирки вара чылайӑшӗ пӗлмест те пулӗ. Мӗне вӗрентеҫҫӗ-ха асӑннӑ шкулта? Шупашкарта вӑл хӑҫанччен ӗҫлет? Кун пирки малалла пӗлме пултаратӑр. Студент вӑхӑчӗ кашни ҫыннӑн пурнӑҫӗнчи чи хаваслӑ та телейлӗ тапхӑр. Яшсемпе хӗрсем вӗренӳре ӗлкӗрсе пынипе пӗрлех пушӑ вӑхӑта та кӑсӑклӑ та усӑллӑ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Студентсен ҫуркунни фестивале ҫулсеренех республикӑри аслӑ вӗренӳ учрежденийӗсенче ӑс пухакансем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Пултарулӑх конкурсӗ ҫӳллӗ шайра ирттӗр тесе студентсен ҫуркуннин шкулне йӗркелеме шутланӑ. Ҫапла Шупашкара ҫӗршывӗпех паллӑ юрӑҫӑсемпе хореографсем, сцена ӑстисем тата ытти пултаруллӑ ҫынсем килсе ҫитрӗҫ. 3 куна яхӑн вӗсем хӑйсем мӗн пӗлнине пирӗн студентсене уҫса парӗҫ. Хальхинче «Большие танцы» телепроект ҫӗнтерӳҫи Александр Коган хип-хоп ташӑн хӑйне евӗрлӗхӗпе паллаштарчӗ. Кашни хусканӑва вӑл тӗплӗн ӑнлантарса пычӗ. Ҫамрӑксем асӑннӑ ӑсталӑх класне пысӑк шайра хакларӗҫ. Студентсен ҫуркуннин фестиваль пуҫланиччен 2 эрне яхӑн юлчӗ. Ҫавӑнпа та унта хутшӑнакансен вӑхӑт ҫукпа пӗрех. Ир пуҫласа каҫчен вӗсем хӑйсен пултарулӑхне туптаҫҫӗ. Куракансене кӑсӑклӑ номерсемпе тӗлӗнтерме шантараҫҫӗ. Сӑмах май, студентсен ҫуркунни фестивале эсир пирӗн эфирта курма пултаратӑр. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ пултарулӑх конкурсне тӗплӗн ҫутатса тӑрӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Борис Андреев. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн кун-ҫулӗнче кӑҫал паллӑ пулӑмсем нумай. Часах вӑл 85 ҫулхи ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Унччен вара театр кил-ҫуртлӑ пулса тӑчӗ. Ачасемпе ҫамрӑксем валли те кунта кӑсӑкли, савӑнмалли чылай пулӗ кӑҫал. Ачасем ашшӗсемпе театра ҫӳреччӗр тесе артистсем ҫулсерен ятарлӑ спектакльсем хатӗрлеҫҫӗ. Ҫамрӑксен театрӗнче ачасемпе мӑнукӗсемпе пынӑ арҫынсене спектакле тӳлевсӗр кӗртмелли кунсем те пур. Хальхинче вӗсене Владимир Орловӑн хайлавӗ тӑрӑх лартнӑ «Ылтӑн чӑх чӗппи» юмах кӑтартрӗҫ. Спектакль умӗн фойере хаваслӑ вӑйӑсем ирттерчӗҫ. Чи маттурсене парнесемпе хавхалантарчӗҫ. Ҫитес акци вара пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗнче пулӗ. Пуш уйӑхӗн 8-мӗшӗнче Валентина Афонин хайлавӗ тӑрӑх «Мымренок» мыскара кӑтартӗҫ. Ку хутӗнче вара амӑшӗсемпе асламӑшӗ-кукамӑшӗсем уява укҫа тӳлемесӗрех ҫитме пултарӗҫ. Раҫҫей тӗп хулинче иртнӗ ӳнер академийӗн черетлӗ ларӑвӗнче Чӑваш Ен ӑсчахӗсен ӗҫӗсене пахаларӗҫ. Унта академи пайташӗ Алексей Трофимов хӑйӗн ҫӗнӗ ӗҫӗсемпе паллаштарчӗ. Вӑхӑт, ӳнер ӑсталӑхӗ тата ӳнер тӗпчевӗ кӗнекене Мускавра пысӑк хак пачӗҫ. Академи ларӑвне Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн ӗҫченӗсем хутшӑнчӗҫ. Унӑн ертӳҫи Петр Краснов палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакнашкал пысӑк тӗпчевсем чылай тӑваҫҫӗ институт ӗҫченӗсем. Паллах, ҫӗршыври академи шайӗнче пурне те кӑтартма май килмест. Алексей Трофимов ӑсчахӑн кӗнекинче вара чӑваш ӳнер ӑсталӑхне икӗ ӗмӗр таран тишкернӗ. Кунта сӑрӑ ӑстисен пултарулӑхӗ те, скульптура та, архитектура та сӑнланнӑ. Моисей Спиридонов, Анатолий Рыбкин, Алексей Кокель тата ытти нумай чаплӑ ентеш. Ҫак ӳнерҫӗсен ячӗсене Чӑваш Енре кӑна мар, ҫӗршывӗпех пӗлеҫҫӗ. Ӳнер ӗҫне пысӑк шая ҫӗклессишӗн чылай тӑрӑшнӑ ӑстасемпе вӗсен пултарулӑхӗ ҫинчен Алексей Трофимов ҫӗнӗ кӗнекинче вуласа пӗлме май пур. Ултҫӗре яхӑн страницӑра ӑсчахӑн нумай ҫул тунӑ тӗпчевӗ. Пӗрремӗш хут искусство аталанӑвне тӗрлӗ мелсемпе меслетсен уйрӑмлӑхӗсене тарӑннӑн тӗпчесе тӗплӗн палӑртнӑ. Унпа пӗрех автор хӗвеланӑҫӗнчи ҫӗнӗ искусствӑна тата Раҫҫейри революци пӑлхавӗ тапхӑрӗнчи ӳнер юхӑмӗсене танлаштарса кӑтартнӑ. Пухӑннисем ҫакнашкал тӗпчев кӗнеки ҫӗршыври темиҫе халӑхӑн кӑна пуррине палӑртрӗҫ. Раҫҫей ӳнер академийӗн президенчӗ Зураб Церетели скульптор чӑваш ӑсчахне пысӑк ӗҫ туса ирттернӗшӗн ятран тав турӗ. Республика кӑларӑм Валентина Костова, Владимир Галошев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.